teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh na leh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn, awˬ lawn lonˉ tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ suhˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heuˆ gaˇ ve chaw maˇ cawˬ le. Awˬ suhˉ k'oˆ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ k'a awˬ suhˉ nyi sha jaˇ ve, veuꞈ k'a veuꞈ leh bon ca la ve, chi hk'a shuˍ a yeˇ g'uiˬ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma g'a awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve leh mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, mawˇ teˇ hpaˍ, suhˉ venˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve, suhˉ venˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la k'o, daꞈ jaˇ. Awˬ suhˉ yoˬ. G'uiˬsha piˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ venˇ la ve, peuˬ k'o, suhˉ venˇ chi kaꞈ k'awꞈ hu e tuˬ yoˬ, k'awꞈ mehˇ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ. Peuˬ k'o, mehˇ e tuˬ yoˬ, hu e tuˬ yoˬ. Chi awˬ, ngaˬ hui shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ, chi hk'a shuˍ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ suhˉ cawˬ. Chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a. Hk'awꞈ suhˉ, hk'awꞈ suhˉ chi awˬ yanˇ awˬ suhˉ. A nyi lehˬ nyi ma shuˍ daꞈ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui tu la ve awˬ yanˇ leh, chi k'o awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve, maˇ peꞈ maˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpanˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peꞈ chehˇ pa chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ peꞈ chehˇ pa chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Laꞈ deˆ htaꞈ htawˇ a nyi k'o, naˇ naˇ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ peꞈ chehˇ pa chehˇ ve leh hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi awˬ yanˇ chi awˬ, chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a. Chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ suhˉ. Awˬ yanˇ awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve cawˬ ve, hk'awꞈ suhˉ te chehˇ ve, yawˇ ma chaw hui te taˉ laˇ ve Hkriꞈ hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ law k'o, January ha pa 1 nyi, yaꞈ nyi k'o 26 nyi gaˬ te taˉ-oˬ le. Hk'e ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hehˉ paˍ ma chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o, ngaˬ hui ve hk'awꞈ suhˉ chi awˬ, a shaꞈ shaꞈ lo k'oˆ ve hk'e le, shiˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ hk'awꞈ suhˉ, ma chaw ve hk'awꞈ suhˉ piˇ chaw ve hk'awꞈ suhˉ law k'o, April ha pa hk'awꞈ suhˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e le hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi a, taˍ g'uiˬ taˍ mvuh leh oˇ pawehˇ te ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ caˬ haˉ k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ chehˇ ve awˬ hoˉ te leh hk'awꞈ suhˉ te laˬ ve k'oˆ ve le. A suhˉ nyi 18, 19, 20 nyi, ceˇ haiˇ lo hk'awꞈ suhˉ te laˇ ve, a nyi hk'awꞈ ceˇ maˬ te ve. Hk'e te ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi te tehꞈ te na yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ suhˉ, a suhˉ yawˇ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo te ve teˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve g'aꞈ, yawˇ tawˇ yawˇ ve awˬ hk'aw g'a kaˇ-oˬ. Hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ, g'uiˬ liˇ sha liˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, bon aꞈ shehˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ htaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ tu bon teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, lawˇ kiˍ yaˇ hk'a peuˬ kuˬ hpawnˬ leh hk'awꞈ suhˉ te chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ hoˉ te leh hk'awꞈ suhˉ te ve law k'oˆ ve, shu htaꞈ maˇ shiˍ tcuh gaˇ ve hkawˇ. Hk'e te leh, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ, bon liˇ shehˉ liˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, bon kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Hk'e te k'oˆ a paˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha te-a ve. Hk'e pa taw awˬ nyi awˬ haˉ chi ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ-a laˇ pa taw, hk'awꞈ zuhꞈ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ g'a te ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve pa taw, chi teˇ maˬ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve dawˇ pawnˍ piˇ pa taw bvuhꞈ taˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu chi awˬ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ taˍ leh awˬ leh meuˇ Yoˇhanˬ hk'a gaˬ 66 k'oˆ bvuhꞈ ve chi ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu te tcuh leh bvuhꞈ tawˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, a sheh ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ-oˬ le. Moˉseˍ bvuhꞈ taˍ ve, G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ chi awˬ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve peuˬ leh, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ jehˇ ve ceˇ. G'aˇ jehˇ leh awˬ hk'e awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi k'o shinˉ nyi, Kaˍlaˍ hpu hkawˇ k'o Sunday, Sunday k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ a htaw cawˬ le k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi Sabbath day, suhˍ nyi teˇ nyi Sabbath day k'oˆ ve cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ. Sunday k'oˆ ve maˇ cawˬ bawˬ. Aˬ htoꞈ te maˇ cawˬ le k'o, G'uiˬsha Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ tuˬ G'uiˬsha hk'awꞈ maˇ piˇ ve law le. A sheh k'o hk'e le, jawˇmawˇ, jawˇmawˇ lonˉ Constantine yawˇ bvuhꞈ taˍ ve, hk'e pa taw k'oˆ gaˇ ve awˬ, yehˇ tuˬ G'uiˬsha kaꞈ jehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, yawˇ hpanˍ taˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ g'a jehˇ tcuh gaˇ. Jehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ geh lo g'a jiˇ laˬ leh, yawˇ htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve, yawˇ bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, loˍ ve ceh teˇ hpaˍ yawˇ geh lawˬ tuˬ G'uiˬsha fuiˍ taˍ ve. Hk'e te pa taw leh, a sheh oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ la ve teˇ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve, hteˇ lehˬ g'a k'oˆ k'o, geh shaw g'a k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ piˇ taˍ ve pawehˇ suhˍ maˬ, pawehˇ k'oˆ ve chi awˬ, ha lehˬ ha k'a te ve g'a jehˇ ve suhˍ maˬ piˇ taˍ ve, chi ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ hk'awꞈ suhˉ gaˬ le. Hk'awꞈ suhˉ teˇ maˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Ca suhˉ jaˇ ve kaꞈ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ca k'oˆ chehˇ k'awꞈ mawˇ jaˇ le. Hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, oˇ teˇ nyi awˬ g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Kanˉ k'aꞈ taˇ te k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ la, cawˇ tawˆ leh te chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ tehˬ na G'uiˬsha te a laˇ ve, yaꞈ nyi k'o shinˉ nyi leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh laˬ leh jehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ ha la ve teˇ htaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ leh G'uiˬsha geh bon chiˇ mvuh tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hk'awꞈ suhˉ kaꞈ k'oˆ leh awˬ, ha pa liꞈ teˇ hk'awꞈ le hk'a te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve hk'awꞈ suhˉ chi kaꞈ, shiˉ peuˬ shehˆ cawˬ k'o gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve awˬ, hk'awꞈ te taˉ peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve le. Teˇ hpaˍ k'o maˇ te sheˍ. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteˇ g'aˇ na te tuˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha te a laˇ ve awˬ nyi kaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh awˬ hk'e, G'uiˬsha geh jiˇ k'ai leh bon ca shiˉ ca ve law k'o, chi awˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve, chi awˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ dawˇ tawˆ leh te ve, chi awˬ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka yoˬ. To nuˇ to shaˆ kaꞈ yawˇ hkawˇ yawˇ cawˬ ve, gaˇ ehˉ faˆ ehˉ kaꞈ yawˇ hkawˇ yawˇ cawˬ ve, maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o, Hk'awꞈ tcuhˉ gaˬ la k'o, k'awꞈ nawˬ meuˇ ve, k'a hk'eˇ ve, liꞈ guiˇ ve, ngaˬ hui chi chaw liˇ vaˇ liˇ chi G'uiˬsha piˇ a laˇ ve, chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ pa taw le. G'uiˬsha jehˇ tuˬ ve awˬ nyi lehˬ, teˇ hk'awꞈ ve shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi gaˬ ha la ve teˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ la ve teˇ htaˇ jehˇ loˬ. G'uiˬsha geh jiˇ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh lehˬ, G'uiˬsha bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ leh te chehˇ ve awˬ hk'aw awˬ nyi, hk'e te pa taw leh, viˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ suhˉ k'oˆ leh, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ k'oˆ taˍ ve pa taw leh te chehˇ ve, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, te chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ shiˍ, shu te mawˬ leh te ve, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ kaˍ lo oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'awꞈ suhˉ te k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ k'awˇ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ laˬ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le Jawˇmawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ chi awˬ a shu k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ gaˬ la ve taˇ hk'awꞈ te chehˇ ve, chi ve kaꞈ a shu k'oˆ ve hk'e le, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ leh te chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi chaw liˇ vaˇ liˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha te tcuh laˇ leh te ve, jehˇ ve awˬ nyi, G'uiˬsha geh jiˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ lonˉ te ve hk'awꞈ suhˉ te tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a shu k'oˆ ve hk'e le hk'aˬ ma tawˆ la le. Ngaˬ peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo laˇ hk'awꞈ suhˉ te htaˇ, awˬ yanˇ ciˉ lawˬ leh awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ gaˇ leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ a ciˉ piˇ la. Hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te tcuh laˇ leh te ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ leh piˇ laˇ ve yoˬ awˬ yanˇ. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ lawˉ kiˍ yaˇ kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'awꞈ k'oˆ hk'e te te chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te ve le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve shiˍ tcuh gaˇ leh, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ awˬ lawn chi g'a k'oˆ leh, ngaˇ miˬ niꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ. K'aˬ hk'e paˍ teˇ hpaˍ tuˬ leh, k'aˬ hk'e paˍ haˉ hk'e k'oˆ leh, k'aˬ k'awꞈ hpfuhˆ hk'e tcuh, ngaˬ k'oˆ tuˬ ve tawˇ k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Teˇ pawˆ le g'a jehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ, hk'awꞈ te ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te k'oˆ ve teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'e te k'o, a sheh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve awˬ, awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ behˬ heh ma g'a meuˇ ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, hk'e le bvuhˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ te k'oˆ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ behˬ heh ma meuˆ. Behˬ heh ma meuˆ k'oˆ ve chi awˬ, yawˬ ehˉ awˬ hkawˇ, yawˬ ehˉ awˬ hkawˇ oˇ g'a meuˆ ve. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ, yawˬ ehˉ awˬ hkawˇ chi awˬ, yawˬ ehˉ, yawˬ ehˉ chi a htaꞈ tcuhˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. January ha pa 1 maˬ te leh, December pa 31 nyi gaˬ la k'o, a sheh k'o, awˬ suhˉ chi awˬ pi k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Neˉ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ gaˬ la awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la. Chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve htaꞈ taˍ leh, oˇ ve chaw awˬ pi chi ve htaꞈ chaw yaˇ Aˍdanˍ htaꞈ te leh chaw yaˇ hpehꞈ la ve chaw chi hk'a peu-eˬ chi co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ peu laˇ leh, oˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, Aˍdanˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ suhˉ. Hk'e k'o chi awˬ yanˇ chi kaꞈ chi k'oˆ hk'e leh, teˇ hk'awꞈ peu k'o awˬ pi awˬ suhˉ k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ ve. Hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi htaˇ, pehˬ heh ma meuˆ k'oˆ ve, awˬ leh teˇ nyi htaˇ, miˬguiˬ chi ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ gaˬ k'o, behˬ heh ma meuˆ tuˬ yoˬ ce. Hpfuhˇ lo a tcuh a, behˬ heh ma meuˆ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ leh meuˇ cawˬ ve hk'e le, hk'awꞈ awˬ piˍ peuˬ daˇ k'o, awˬ suhˉ, awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'o awˬ piˍ k'awꞈ hpehꞈ ve ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ chi awˬ hk'aˬ kaꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Kawˇlawˇsehˇ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 16, 17, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 16, 17 awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi hk'aˬ hk'e le. Liꞈ hpu awˬ piˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw maˍ laˇ ve. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, ha pa chehˇ ve awˬ nyi awˬ lawn maˇ k'oˆ, shinˉ nyi awˬ lawn maˇ k'oˆ, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shawˍ leh hk'awꞈ te ve, yaꞈ nyi kaꞈ shinˉ nyi awˬ nyi shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te ve, hk'awꞈ suhˉ gaˬ la k'o hk'aˬ dehꞈ caˇ ve, caˇ ve dawˬ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te ve law, shinˉ nyi bon ve k'ai ve law, bon lawˬ ve law, hk'awꞈ suhˉ te ve law, shu ca k'oˆ laˇ k'o, taˇ na ce. Chi awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha te tcuh laˇ te pa taw, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ k'oˆ piˇ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve aˉ g'uiˬ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve, g'aˇ jehˇ tuˬ ve, pawehˇ te tuˬ ve, suhˍ maˍ piˇ taˉ ve, hk'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve aˉ g'uiˬ ha ceh hpehꞈ ve ce. Aˉ g'uiˬ ha ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve lehˬ, chi k'oˆ ve hk'e leh, hk'awꞈ te ve, hk'awꞈ suhˉ te ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ k'oˆ ve, hk'e k'o lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ luˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve, chaw yaˇ hpehꞈ la ve g'a paw la, hk'aˬ teˇ nyi g'a suh tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, G'uiˬsha te a laˇ ve law, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve law le. Awˬ yanˇ gaˬ la k'o bon yaꞈ k'ai, teˇ hk'awꞈ biˇ la k'o hk'awꞈ te, g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve. Chi awˬ hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Teˇ nyi k'o, awˬ peˍ chi hk'a peu-eˬ teh taˉ leh, awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ awˬ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ, oˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ suhˉ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tiˉ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ k'oˆ ve, a shu k'oˆ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le tawˇ taˍ tuˬ ve chi, chaw liˇ vaˇ liˇ ceh tiˉ maˇ heˆ law, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ yehˇ maˇ g'uiˬ, hk'aˬ htaˇ te kaꞈ maˇ kehˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh te k'awꞈ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'a te taˍ ve awˬ yanˇ maˇ caˇ ca te leh awˬ hk'awꞈ te ve htaꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. A shu k'oˆ ve hk'e leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi k'oˆ ve kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ g'uiˬ maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa awˬ leh meuˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma g'a te, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve mehˆ shiˍ, naˍ paw, nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Aˬ htoꞈ pa taw le, awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ dawˬ leh, teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na ve ngaˬ hui yuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon daꞈ piˇ.